Гуттар а езачу хенах, хан вай схьалаьцча, шена чохь бусулба стаг къахьега тӀех хьакъ долуш, массо а дикачу белхашца, мух-муха а тӀех ца йолуьйтуш пайда эца хан, иза Зулхьиджа беттан хьалхара 10 де ду. Пайхамарера деана, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, цо аьлла аьлла: «Цхьа а денош ма дац, Аллахьан цу деношкахь йина йолу Ӏамал тӀех дукха езаш, Зулхьиджа беттан хьалхара 10 ден чохь йинарг санна». Цхьамма хаьттира: «Аллахьан некъахь джихӀад дар а дац?» аьлла. ТӀаккха пайхамара элира: «Аллахьан некъахь джихӀад дар а дац цу дарже кхочуш, нагахь санна шен даьхний, шен са а эцна иза ара а ваьлла, цу джихӀадера юха а ца вогӀуш кхелхинехь бен». Вайца там болуш ду, цундела цу деношкахь къахьегар, Къуръан доьшуш, Аллахь дукха хьехош, астагӀфируллахӀ бохуш, марха кхобуш, гергарло хӀуьттуш, цомгуш волчун зерат деш, нахана юкъахь барт беш, вай дикачу белхашкахь лакхадевр долу некъаш а лохуш. ХӀара къаьсттина йолу заманаш шар чохь цхьаъ вукхунна тӀаьхьа йогӀуш ю. Рамадан бутт, цул тӀаьхьа хьаьж доьхку зама. Буьйса тӀееача хьо мукъаза велахь, дийнахь Ӏибадат дарца хийца иза. Я дийнахь хьо мукъа вацахь, буьйсанна къахьега. Рамадан баттахь хьо мукъа ца хиллехь, хьаьж доьхку беттанаш ду хьуна. Шаввал баттахь, Зулкъиъда баттахь хьо малвелла хиллехь, Зулхьиджа бутт бу хьуна. Цундела къахьегар вайца там болуш ду, вовшийн гӀоьнчий а хуьлуш, диканехь вай сов муха девр дара те аьлла ойла а еш.